sɔ ɖɔ nu do Jixweyɛwe susu, axɔlu agun wiwe tɔn, mɛ ɖe ye ma yi alɔ gbɛtɔ tɔn do ɖo e, tayi ɖiɖe ye nɔ ɖo président lɛ ɖo to egbe. Ewɔ nɔ ɖo président lɛ kpo to ayigba lɛ kpo ji. Bɔ gigo etɔn sɔ to te kaka do yi do yi. Axɔlu ɖe yɛyi jɛ to nu lɛ kpo kɔn. Mɛ ɖe hwankpɛ jɛ, bɔ ye ma ga ɖe kpo bo na mɔ ɖagbe gbɔn alɔ ɖe kpekpe mɛ. Ewɔ lɔ wɛ jɛ ɖɔ ye ni ze su to azɔn lɛ kpo kɔn. Na ogbɛ ni do tin. To egbe, mi na ɖɔ xo do nyɔnu xo go to egbe. Nyɔnu to oxɔ taglɔ kpoɖɔ to agun mɛ. La femme dans le foyer et dans l'église. Nyɔnu to xɔ taglɔ kpoɖɔ to agun mɛ. Nu ɖe nyɔnu lɛ nɔ do te, o ji mi na ɖɔ xo do to egbe. Bɔ mi vɛ toɖomitɔ lɛ kpo ɖɔ ye ni to to ji, bo na kpɔn ɖe nu nɔ yi gbɔn. Nyɔnu nyi nuzinzan maɖoganɔ ɖe to asu etɔn sin akpa. Amɔ to egbe susu etɔn ma nyɔ ɛ. Hweɖe na Jiwheyɛwhe jlo na basi Adam lɔ, e nya okɔ to Genèse chapitre 2 mɛ, verset 7. E ɖɔ Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖo gbɛtɔ sɔn kɔgudo ayigba tɔn mɛ, bo gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ gbigbɔ gbɛ tɔn. Gbɛtɔ wa lɛzun alindɔn gbɛtenɔ. Donc, e ɖo sunnu lɔ sɔn kɔgudo ayigba tɔn mɛ, bo wa gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ gbigbɔ gbɛ tɔn. Bɔ gbɛtɔ wa lɛzun alindɔn gbɛtenɔ. Mi vɛ mɔ wɛ ni xia na mi. Oklunɔ Jiwheyɛwhe sɔ ɖegbe na sunnu lɔ ɖɔ mɔ. Genèse 2, verset 7. 7. Oklunɔ Jiwheyɛwhe ɖo gbɛtɔ sɔn kɔgudo ayigba tɔn mɛ. E ɖo gbɛtɔ sɔn kɔgudo ayigba tɔn mɛ. Bo gbɔ do awɔntin sro etɔn lɛ mɛ. Bo gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ. Gbigbɔ gbɛ tɔn. Gbigbɔ gbɛ tɔn. Gbɛtɔ sɔ lɛzun alindɔn gbɛtenɔ. Merci. Donc nu e gbɛtɔ nyi ɛ, sunnu lɔ wɛ ba yi do mɔ, wa gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ gbigbɔ gbɛ tɔn. Bɔ hwɛkpo mi na biɔ xo mitɔn mɛ, mi nɔ se to egbe mɛ lɛ nɔ ɖɔ mɔ lɔ ke ɖe e jlo na ba yi gbɛtɔ lɔ, Jiwheyɛwhe ɖɔ na Lɛgba ni xɔ nu wa na emi. Bɔ Lɛgba e xɔ nu wa. Hwɛkpo na xɔ nu wa, o gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ. Mi nɔ mɛ lɛ klɔ kpo yɔ kpo ki yayi yawu. Tlɔ to awo si hɛn wa lanmɛ mɛ lɛ. Owe tɛ ɖɔ mɔ? Owe ɖokpo ma ɖɔ mɔ. Fitɛ Lɛgba tlɔn bo wa wa fi ɖe ye to dida gbɛtɔ te? E ma tɛ mɔ huhlɔn nɛ hwɛ. Fitɛ tlɔn, huhlɔn tɛ wɛ ɖo, acɛ tɛ wɛ ɖo bo na wa fi ɖe Jiwheyɛwhe to nu da te? Bɔ e nɔ ɖɔ ye zɔn nu Lɛgba ni xɔ nu wa. Bɔ kaka e na do wa tlole, Jiwheyɛwhe gbɔ do awɔntin sro gbɛtɔ tɔn mɛ. Ajan wa. Donc e ba yi gbɛtɔ lɔ, wa gbɔ do awɔntin sro etɔn mɛ. To nukɔn yi ojlɛ lɛ tɔn mɛ, e wa kpɔn ɖɔ e ma jɛ na gbɛtɔ lɔ co ni nɔ kpɔ, ni nɔ vo na eɖe kanagba. E jɛ ɖɔ emi ni yi sɔn oxu etɔn lɛ mɛ do ba yi nyɔnu lɔ. Wɛ zɔn bɔ e wa yi sɔn oxu etɔn mɛ wa ba yi nyɔnu lɔ. Bɔ ye nɔ ylɔ gbɛtɔ sunsi ɖɔ ovi sunnu Jiwheyɛwhe tɔn. Bo nɔ ylɔ nyɔnu ɖɔ vi nyɔnu gbɛtɔ tɔn. Donc gbɛtɔ go wɛ ye ɖe etɛ sɔn? Ye ɖe Evi sɔn Adam mɛ. Bɔ to egbe nyɔnu lɔ ɖo wa yɔnɛn ɖɔ mɔ lɔ ke acɛkpikpa asu emitɔn tɔn glɔ emi na nɔ kaka do tlɔn ayigba ji. Emi ka kpɔn nu e nyɔnu lɔ do te to egbe to hwɛndo mɛ kpoɖɔ to agun mɛ, awɔ ni jɛ kaka jɛ sɔ. Ye nɔ do nu te bɔ asi gbigbɛ na jlo ha ɖokpo. Mɛ nɔ zun mɛ, mɛ nɔ kan cegbe na mɛ. Egbe na tɛ to 1 million yi na egbe sɔ, egbe sɔ, bɔ e to 1 million yi egbe sɔ, egbe sɔ. E na sɔ ahwa do ɖɔ ma ne ɖu gba. Xuvɛ klɛ aɖi do ne mi bɔ asi sin mɛ lɛ na to ahwa do. Pourquoi na do wɛ na vi emitɔn ya, ainsi de suite. E ɖi ɖɔ nudɔnu wa ta ka mɛ na ye, mɛ na fi ɖe hɛn nɛ sɔn. Bɔ e nɔ to aɖi do mɛ na su egbe sɔ, egbe sɔ. Mɛ nɔ to avun xo, mɛ nɔ zingidi ji, wo lɛ kpo nɔ to xwegbe. Ni sɔ ya kpo, nukɔntɔ sɔ nɔ kpɔ mɛ nɔ ɖɔ ni na ami mɛ he. Bɔ ye mɔ nɔ vérifier mɔ kan asu lɔ hwɛ ɖɔ na asi we ka te e jɛ ni yi onction ya. Bɔ e nɔ gradé mɛ lɛ kpo. Bo mɔ nɔ kan nu e mɛ lɔ bi ba yi biɔ. D'abord, enɛ lɔ e to tukla hɛn wa agun lɛ mɛ to egbe. Ye na ami asi bɔ asu ma yɔn. Ɖo nyɔnu lɛ ma to nuɖe yin nujijlɔ ba yi to hwɛndo susu mɛ. Ye lɛ ka yin nuvivɛ ni ye ɖe kpo sɔn nuɖe mɛ, nu lɔ mɔ nɔ vivi. Bɔ ye nɔ to désordre ba yi to xwegbe, kavi to fi lɛ ye nɔ to nuɖe jlo ba yi. Asu na kpan nukɔn Asi mlɔ axo ɖɔ na, asi na gblɔn xo nɛ ɖɔ mlɔ, etɛ n ka bayi na mi ɖayi? Il suffit ɖɔ asunɔ ni gbɛ li nu kpo. Toxunɔ ɖe ma to e si. Wɛ zɔn bɔ mi ɖɔ nyɔnu egbe tɔn lɛ ɖɔ mɔ, ye ni gɔ yeɖe de mɛ, mɛxo lɛ ma nɔ mɔ sɔ ɖayi. Génération egbe tɔn nyɔnu lɔ lɛ, nu e wa bibayi to egbe lɔ lɛ, e ma hɛn xomɛhun jɔ gbɔn alɔ ɖe kpekpe mɛ. A mɔ nyɔnu wa to egbe, ze nuɖe tlɛ do nukun mɛ, ma ɖe ɖɛ wo do do ji. To Esaïe 3 mɛ, verset 16. E ɖɔ enɛ wutu wɛ zɔn bɔ xomɛjɔ tɔn gble do mɛ tɔn lɛ go. Bɔ e ɖɔ e na yi agada do li ota na ovi nyɔnu Ziɔni tɔn lɛ. To Esaïe 3 mɛ, verset 16. Humɔ. Humɔ. Oklunɔ ɖɔ mɔ. Oklunɔ ɖɔ mɔ. Na vi nyɔnu Ziɔni tɔn lɛ nyi goyitɔ, bo sɔ to zɔnlin zin to okɔ dindlɛn mɛ, kpoɖɔ to nukun nujijlo. To nukun nujijlo tɔn mɛ. Bo to zɔnlin zin, bo to gigo. Bo to gigo. Bo to gigo yetɔn yi to nu ɖɔli. Ɖi anigle. Anigle. Enɛ wutu. Enɛ wutu. Oklunɔ na yi ohan agada tɔn li ota na Ziɔni tɔn lɛ. Nyɔnu tɔn Ziɔni tɔn lɛ. Bo na sɔ ɖe omɛ yetɔn. Bo na ɖe omɛ yetɔn. Bo na ɖe omɛ yetɔn lɛ jɛ gbonu. Merci. Donc, nɔ ni yɛ. E ɖɔ emi na yi akpa do xo ta na ye. Bɔ eyin nyɔnu ɖe bla ta, e na mɔ ɖɔ akpa klɛ wa ta na mi. E to obligé ma ka bla ɖa lɔ ba. Mɛ a bla ɖa ɖe. Bɔ ɖɛwu gbakun lɔ so kpakpa e na nɔ mɛ ɖe ji. E nɔ te ɖɛwu mlatɔ, ɖɛwu jangun. Ɖɛwu ɖe tin e nɔ yin pointe nini. Bɔ e ɖo nyikɔ na wunmɛ wunmɛ. Bɔ ɖɛwu ɖe tin bɔ ye nɔ do bɔ ye ma ka ɖe. Bɔ hwɛ kpo a do ɖɛwu wa church bo na jɛ ogbe hwɛ kpo do ɖe. A hlɔn hu kaka hwɛ. Hwɛ kpo do ɖe. A ni do départ lɔ su gbɔn a ma ka départ. Bɔ nɔ kpɔn ɖɔ mɔ agun jɔ tɔn jan ye ya. Un mɔ ɖe sin photo lɔ su wa yi. E tɔ ɖɛwu lɔ do wunmɛ ɖe ji. Wa gbɔn do ahɔn to, bo ze nuɖe kpla do kɔ. Agun lɔ to nukɔn yi nɛ, mɛ e ɖe gbe do ma tin. Ɖo nukɔntɔ ɖe na ɖe gbe do lɔ su gbɔn. E to nɔ wa, e kpo ni ɖe gbe do. Na e na ɖe gbe lɔ gbɔn. Ɖo mɛ ɖe jlo na ɖe gbe do omɛ ma wa nuɖe e jɛ ɖɔ ye ni wa na ye ni do mɔ xuxlɔn yi, na wɛ sɔgan ɖe gbe do mɛ lɔ ɖo. Bɔ nyɔnu susu wa to nu e jlo e basi to egbe. A mɔ nyɔnu ɖokpo to egbe nga ɖo asu ɛnɛ, asu atɔn. Bɔ e ma yɔn mɛ etɔn yi gan. E nga mɔ xo din ya ɖɔ mɛ do xo awe, e ma yɔn mɛ do xo nɛ gan. E nga ɖɔ Jean, ni e tlɔn Jean ji, e na wa Pierre ji. E tlɔn Paul ji, e na wa Paul, e na wa Jean, e na sɔ wa e nyikɔ ɖe ji to flɛn. Bɔ e ma yɔn mɛ ɖe do xo nɛ to bi mɛ gan. Bibeli ɖɔ ɖɔ mɔ, otɔsisa sɔn nuvo ɖokpo lɔ mɛ ma sɔgan vi ojɛsin kpo osin vivlɛ kpo, e kpɛn. Soit a vi sin vivlɛ, soit a vi osin he yin ojɛsin. Mais mi ka to awe lɛ kpo vi do kpɔ. Iya ɖe sin ayi mɔ vi etɔn tɔn sɔn xwe gbe. Bo zi awu do, wa do jupe, bɔ ojɛ to gbangba, bɔ e tɔn sɔn xwe gbe. Iya wa ma kɛ nu. Ye kanbiɔ iya ɖɔ mɔ, mama, mi ovi lɔ kpɔn. E ɖɔ hwenu yetɔn e wa, mi jo e do na ye ni zan ojlɛ yetɔn hwɛ. Iya lɔ ma ka kɔ xo na vi etɔn. Parce que wo to affaire kwɛ mɔ gbɔn nuglɔ wutu. Donc to egbe he, mi ni yɔn kpɔn ɖɔ mɔ, nyɔnu ɖo na nɔ acɛkpikpa asu tɔn glɔ, ni do mɔ ogbɛ. To Éphésiens mɛ, chapitre 5, verset 22 à 23. E di do xia kpɔn ɖɔ, nyɔnu lɔ ma ɖo hlɔn to eɖe ji nɛ. Nu e yin gbeɖiɖe asu tɔn glɔ jɛn na nɔ ni do mɔ ogbɛ la. Mi asi lɛ emi. Mi asi lɛ emi. Mi nɔ basi mɛmɛgɔ hlan asu mitɔn lɛ, taidi hlan Oklunɔ. Taidi hlan Oklunɔ. Na asu wɛ ota asi tɔn. Asu wɛ to aga na asi. Ɖile Klisti yin ota agun tɔn ɖo. Jesu Klisti yin ota agun lɔ tɔn ɖo. Ewɔ sɔ wɛ hwlɛngantɔ agbasa tɔn. Enɛ wutu. Enɛ wutu. Ɖile agun yin mɛmɛglɔ hlan Klisti. Ɖile agun e to mɛmɛglɔ yin hlan Klisti ɖo. Mɔ wɛ asi lɛ ga ni. Mɔ wɛ asi lɛ ɔsu ga ni mɛmɛglɔ hlan asu yetɔn lɛ. Onu kpokpo mɛ. Merci. Asi ma ɖo acɛ to asu ji nɛ. Mi ma nɔ se yɔn ɖɔ mɔ wɛ. Quand l'original est là, la photocopie n'a plus de valeur. Donc, nu ɖe yin nu yɛyi tɔn ni e to flɛn. Ɖe ma ɖo yɛyi lɔ, e ɖɔ e ni din ayi sin fi ɖe. Bɔ asunɔ xo ɖɔ asi lɔsu nɔ to acɛ kpa. Ɖo ye kplɔn yɔ mɛ wutu e ɖɔ parité. Acɛ ɖe Sunnu ɖo, nyɔnu lɔsu ɖo ga. Mais nuɖe tin bɔ nyɔnu ma gan bayi. Nyɔnu ma gan wa ɖɔ do ogo mɛ, par exemple. Ni ye ze go do te ɖɔ nyɔnu ni wa ɖɔ do e mɛ, e ma gan hu. Mais sunnu gan hu. Donc, acɛ ɖe ye na sunnu, e gbɔnvo na acɛ ɖe ye na nyɔnu. Bɔ ni a nyi asi to xɔmɛ na asu towe, bo to nukunmɛ kpɔn nɛ egbesɔ egbesɔ, ye na to nu ɖe hwe kpo sɔn go we. To ojlɛ lɛ kpo mɛ. Ma xo ɖɛ kaka gbɔn kpe. Ni numɔtɔ ɖe wa yi mɔ nuglɔ, ya ɖo wa ɖɔ mɔ lɔ na we lɛkɔ do godo. We se to na asu we. E fo. Ma mɔ akpajlɛ Sala lɛ tɔn. Ye lɛ ye ɖo tali ayi, bo ɖo hwihwɛ. Bɔ ye ma mɔ gbɛtɔ taɖi Sala lɛ, ye zan zinzan mɛmasi tɔn. Zinzan ɖe akpajlɛ Sala lɛ zan, mi na mɔ ɖɔ zinzan dagbe wɛ. Colossiens 3, verset 18. Zinzan dagbe wɛ Sala lɛ. Mi asi lɛ. Oui. Mi nyi mɛmɛglɔ han asu mitɔn lɛ. Ɖile e jɛ ɖo to Oklunɔ mɛ. To Oklunɔ mɛ. Mi asu lɛ. Mi asu lɛ. Mi yi wanna asi mitɔn lɛ. Merci. Donc asu lɔ ɖo na yi wanna asi. Mais asi lɔ na yɔnɛn ɖɔ mɔ lɔ emi lɛ kpo gan emitɔn kpo wɛ to te. Wɔ sɔ nyɔnu lɛ nɔ ɖɔ mɔ lɔ ye nɔ ylɔ asu yetɔn ɖɔ ogan to egbe. Nyɔnu ɖevo nɔ ylɔ asu etɔn ɖɔ oklunɔ emitɔn. Ɖiɖe Sala nɔ ylɔ Abraham ɖo ɖɔ oklunɔ ce. Vinyɔnu mɛ etɔn mi lɔsu kpakpa nyi. Bɔ to nuɖe kpekpe mɛ, mi ɖo na nɔ se tonu na asu mitɔn lɛ. To 1 Pierre mɛ, chapitre 3, verset 1. Mɔ ɖo to. Mɔ kɛɖɛ wɛ mi asi lɛ ni nɔ nyi mɛmɛglɔ han asu mitɔn titi lɛ. Na eyin mɛɖe ma yi oxo lɔ se. Eyin mɛɖe ma yi oxo lɔ se. Ye ni do dɔn ɛ gbɔn owalɔ asi lɛ tɔn dali. Merci. Mi ma ɖɔ mɔ lɔ azɔn gban asi tɔn to xɔ mɛ. E na jla xɔ mɛ ɖo. E na jla xɔ mɛ ɖo, e na wlebo na vi lɛ. E na nyɔ ogbe na do nɔ ɖɔ xo na asu etɔn. Asu ɖe tɔn bo yi ɖo awe na asi etɔn, e ɖo na nɔ xo ɖɛ na asu lɔ. A jɔ na do na we. A jɔ na ze we daga. Ni a tɔn ma gba fɔ. Dagbe na xodo we sɔ yi. Dagbe na xodo we do gɔ. Winyan ma na hu we. Ɖo awe ɖe a ya mi e, jɔ e na yi do ba e susu do akpo towe mɛ. Mi a kpɔn nu e nɔ jɔ egbe. Nyɔnu susu nɔ do gbɛ to egbe. Ni ye wa asu xwe gba tlo le. Can ajan ma gbɛ. Mo na ba jan kpɛvi ɖe. Ye mɔ mɛ ɖe to nsɔ ɖa dɔn. Ɛ jan lɔ mo na sin akpa lɛ. Ma wla nu ɖɔ kaka kaka gbɔn kpe. Ye na nyi sɔ nɛ. Ye yi sɔ nu kpo ye na sɔ mɛ ɖe bo to owɔ ɖa dɔn. Na wɔ te jan lɔ mo na jɛ de bo na sin anyi. Ma wla nu ɖɔ kaka kaka gbɔn kpe. Ye na bɔ yi owɔ nɛ. Bɔ e na to nu ɖu. Bɔ nu e jijɔ fɔ e ɖie. Mɛ ɖe na kpin tan nɛ asu nyɛ tɔn akpo atɔn ya yɔ. Wo na ɖɔ mɔ lɔ ce 25 francs ya yɔ. Bɔ ɖie na kplɔn ɖɔ mɔ lɔ agbɛ ma trɔn xɔ mɛ na nu ajagbalu nɛ. Donc ɖe a jlo na dɛ ɖa ye ma nyi ajagbalu. Amɔ ɖe wa cɛ kwɛ kpɛkpɛ yi na we ji di wɛ lɛ zɔn ajagbalu. Mi mɔ ɖe nɔ lɛ yi gbɔn. Asu lɔ ma nyi ajagbalu ɖayi. Ɖe a do dɛ tlolo. Amɔ ɖe e wa to sinsiɛn do we. Asu lɔ lɛ zun ajagbalu. Bɔ ma sɔ ɖo nukun ota ɖagbe to do we ba. Yi nɔ zun kaka nɔ zun ota na asu mɛ tɔn. Nu ota gbongbon nɛ. Ozun tɛ ye gɔn ma zun yi. Yi nɔ zun yi. Mɔ ɖɔ wɔ ya, jɔ na ya asu towe go jan wɛ. E ka yi nɛ bɔ a ɖuɖu. Kaka jɔ na ya asu towe go, yɛ go na yi te hwɛ. Ɖo ayiha towe ma sɔgbe to jɔ sin nukɔn. Éphésiens chapitre 5, verset 25. Donc, ayiha lɔ, mɛ ɖo na sɔgbe to jɔ sin nukɔn bɔ ye na yɔn ɖɔ mɔ lɔ a, mɛ ayiha etɔn e sɔgbe to jɔ sin nukɔn. Mi asu lɛ, mi asu lɛ, emi. Mi yi wanna asi mitɔn lɛ. Merci. Donc, asu ɖo na dɔn asi lɔsu do go. Ɖe xo lɔ te niɛ. Donc, nu ɖɔ mi te lɔ wɛ yin ɖɔ mɔ lɔ que nyɔnu ɖe nɔ wa ɖe gbe to agun mɛ lɛ, mi wa xo yetɔn ji. E nɔ jɔ agun mɛ to egbe, bɔ e nɔ ze micro na nyɔnu bɔ e nɔ gbe de, bo nɔ acɛ kpa. Kavi mi na jɛ fi ɖe lɛ wa mɔ nyɔnu si e ɖu lɛngbɔxɔtɔ. A ma ka jlo na biɔ agba mɛ gba. Bo e ɖu lɛngbɔxɔtɔ. A na ɖu wɔ. Wɔ na ɖu ate. A ka nyi ɖɔ mɔ wɔ ɖe yan ɖu emi te din wɔ e hugan emi. A ka yi ba nusɔnu do e ji. Nɔ awo kan kpo ma. A ma na biɔ agba mɛ, eyɛ nyɔnsi a ka yi ɖu lɛngbɔhɔtɔ. Etɛ a yi do bayi? E bayi ɖɔ mɔ lɔ que parité lɔ, e jlo hɛn biɔ agun lɔ su mɛ ga. Donc sunnu lɛ to ɖuɖu lɛngbɔhɔtɔ, emi lɛ su na ɖu lɛngbɔhɔtɔ ga. Ɖevo ɖe wa nyla lɔ wɛ nyi ɖɔ mɔ lɔ, nyɔnu ɖe ɖo asu yɛwhenɔ, par exemple, e jɛ xwe gbe e sɛn kpo asu tɔn kpo, e kan asu tɔn ɖɔ mɔ lɔ, ni ye can agban mɛ kwɛ lɔ, na mi nɔ bayi gbɔn. Sunsi ɖe lɛ tin bɔ ye sɔ nyi nyɔnsi, bɔ mi nɔ mɔ agun lɔ mɛ kpɔ. Eya ɖɔ asi etɔn ɖɔ wa ni mi can agban mɛ kwɛ, ole mi nɔ bayi gbɔn yi. Ni mi can mada o, na mi nɔ bayi gbɔn ya. Asu na ɖɔ asi etɔn ɖɔ wa ni mi can mada o, ole mi nɔ bayi gbɔn. Ehe lɔ nɔ yi de, ehe lɔ nɔ yi de. Bɔ frère le to agba nukɔn lɛ, etɛ mi tɔn ze frère do frère. E na cɛ xo ɖɔ ji. E bɛ ɖɔ wo kpo asi etɔn kpo, nu ɖokpo lɔ ye. E bɛ ɖɔ etɔn bo mɔ wɔ sun kpakpa gɔ. E kplan gɔ wa xwe gbe. Bɔ ye na nɔ alɔ ɖokpo lɔ ji flɛn. Bɔ e wa tuntun mɔ nu ɖe nyi yɛwhenɔ zɔn na asi etɔn xwe gbe. E ma jɔ xɛ mi kaka ogbɛ nu fo. Bɔ asi na kanbiɔ nɔ mɔ na mi nɔ bayi kwɛ gbɔn, bɔ ye na tun mɔ ne ɖɔ mɔ kwɛ lɔ e nɔ yi de. Etɛ jɛn do bayi? Bɔ ye nɔ tuntun mɔ, nukɔntɔ su nɔ bayi mɔ to agun mɛ to egbe. Nu e nyi sacerdoce, nu e nɔ jɔ to ye mɛ lɛ, ye nɔ tuntun mɔ na asi lɛ. Kavi ehe lɔ le ye nɔ bayi gbɔn, ehe lɔ le ye nɔ bayi gbɔn. E wa ya bɔ nyɔnu lɛ nɔ wa ɖiɔ nukun sɔ mɛ. Kavi to egbe nyɔnu lɛ nɔ ɖɔ mɔ lɔ nɔ emi lɛ su, bon, emi mɔ do na nɔ susu. Bon, to egbe din emi hɛn, emi na ɖu lɛngbɔhɔtɔ. C'est parce que ye to nu e nɔ jɔ to yɛwhenɔ zɔn kɔn do hia ye wɛ zɔn. Bɔ ye lɛ su nɔ wa vlɔn ta e ɖi ogan. Bɔ na yi ɖo xo do jlɛ na mi klewun din. E jɔ agun ɖe ji wa yi. Bɔ nukɔntɔ agun tɔn ɖe suprême e jɛ agun ɖe ji. Bo jɛ ze wema jo na lɛngbɔhɔtɔ agun lɔ tɔn. Lɛngbɔhɔtɔ ka bayi nyɔnsi. Ɖe ze wema lɔ jɛ flɔn bo na ze na nyɔnsi lɔ, lɛngbɔhɔtɔ agun tɔn. Suprême ka nyi nukɔntɔ lɔ. Bɔ e ze wema lɔ jo. Bɔ nyɔnsi lɔ wa kinkanbiɔ ɖɔ mɔ lɔ, etɛwutu ma jɛ klo do dɔn de mi ya? Bɔ nukɔntɔ kan lɔ, e mɔ nyɔ mi ganji ya. Emi lɛ suprême na jɛ klo na wɔ nyɔnsi. Ɖɔ na, ɖɔ nyi lɛngbɔhɔtɔ. Ɖɔ ma mɔ hia to we ɖe mɛ gba. Mi mɔ fi ɖe nɔ ajijɛ. Donc ça veut dire que nyɔnu lɔ mɔ to eɖe bɛ lɔ na, emi o nyi ogan. Mi lɛ mɔ gbeɖe bɔ ni ye can nyɔnsi kpli do kpɔ, bɔ sunsi ɖokpo biɔ mɛ, etɛ ye nɔ ɖɔ? Ye nɔ ɖɔ il. Ni nyɔnsi lɛ kpo nɔ kpɔ, ye nɔ ɖɔ elle. Eyin sunsi ɖokpo biɔ mɛ, e kpo fi ɖe ji e gbe bɔ e biɔ mɛ bɔ nyi sunsi, ye nɔ ɖɔ il jɛn ye nɔ ɖɔ. Donc nyɔnu ma ga ɖɔ mɔ lɔ que emi to aga. Aga emi te. Na asu e kpɛn kpɔn. Donc nukɔntɔ lɛ ɖo na gɔ biɔ gbigbɔ ɖevo mɛ, bo na vɔ flɔn lɔ corriger kpɛɖe. Bɔ Paul ɖɔ mɔ to 1 Corinthiens mɛ, chapitre 14, verset 34. E ɖɔ, Mi gbɔ, nyɔnu mitɔn lɛ ni nɔ ɖo onu abɔɛ to agun lɛ mɛ. Ye ni gbɔ nyɔnu lɛ, ye ni nɔ cɛncɛn to agun lɛ mɛ. Na ye ma na hlan ye na do ɖɔ xo gba. Ye ma na nyɔnu lɛ na do ɖɔ xo gba. Shigba. Shigba. Gbɔ ye ni tin to tali ayiglɔ, ɖiɖe osɛn ɖɔ do ga. Verset 35. Eyin ye sɔ jlo onu ɖe na kplɔn. Ye jlo na kplɔn nu ɖe, ye jlo na kan xo ɖe biɔ to agun mɛ jan wɛ. Mi gbɔ ye ni kan se asu yetɔn lɛ to xwegbe na owanyi wɛ e nyi na nyɔnu. Na winyan wɛ e nyi na nyɔnu lɛ na do nɔ ɖɔ xo to agun mɛ. Na do nɔ ɖɔ xo to agun mɛ, e fo. E ɖɔ winyan wɛ e nyi na nyɔnu na do nɔ ɖɔ xo to agun mɛ. Mlɔmɔ to egbe. Bɔ e nɔ na acɛ nyɔnu ɖe lɛ. Normalement, ni ye ɖɔ comité, nyɔnu ma ɖo na nɔ mɛ. Parce que xo ɖe lɛ tin bɔ e nɔ wa tɔn. Bɔ na ze lɔ ɖo gbanjo sin alɔ ji, bɔ na ze alɔ mɛ na ye. Bɔ e jɛ xogbe nu e nyi nu secret tɔn, e ɖɔ mɔ bon, emi lɔ su mi o jɛ flɛn. Bɔ e na to masin xo lɔ tɔn vunvun kpe. Nu e ka nyi nu e go ye ma ɖo na ɖɔ xo do, ye lɛ su nɔ jɛ xo ɖɔ de go ji. Bɔ zɔn bɔ wɛnɖagbe sin mɛ ɖe kanbiɔ mi wa yi ɖɔ mɔ, e ɖɔ e jɛ ɖɔ nyɔnu lɔ su ni ɖɔ yɔxo ya, un ɖɔ e kpɛn. E ɖɔ etɛwutu ya? Non, non. Ye ma nɔ ze nu yɛyi tɔn. Tɔ Jesu ɖɔ ɖɔ to Matthieu 7 mɛ, verset 6. E ɖɔ e ma jɛ ye ni ze nuɖuɖu ovi lɛ tɔn jo na avun lɛ gba. Ɖɔ avun lɛ ma ɖɔ ni avun lɛ mi ze nuɖuɖu ɖe vi na ɖu ze jo na avun. Etɛ na yo bayi? E na buli gbɔn kɔ mɛ we. Matthieu 7, verset 6. Mi yi onu he nyi wiwe nɛ hlan avun lɛ blo. Mi sɔ yi kpale mitɔn. Kpale mitɔn lɛ dlan nukɔn na ohan lɛ blo. Na ohan lɛ blo. Ye ni ka zin ye ɖayi to afɔ yetɔn glɔ. Merci. Bon, nu ɖokpo ɖe nɔ jɔ yin ɖɔ ni mi ɖe ohan sɔn ababa mɛ, e jo mɛ ɖe hɛn na bayi sɛ lɔ kpo. Ni ɖe ohan lɔ sɔn ababa mɛ, bo kpɔn tekan kpo adi kpo, bo hɛn bo lawu nɛ ganji, bo wa kɛ ayɔnmɛ etɔn, bo yi brosse, bo tintin ayɔnmɛ nɛ ganji, bo jo do na cɛju 2, etɛ gan sɔ jɔ? E na sɔ gɔ biɔ fi ɖe e tlɔn. Mɔ wɛ gbɛtɔ ɖe lɛ te na Jiwheyɛwhe ni. Donc nyɔnu lɔ, nyɔnu ɖe ɖɔ mɔ lɔ ke, non, asu mitɔn xo ɖɔ emi lɔsu na ɖɔ xo gba o. Etɛ ma yin kannumɔ to fi gba ji, emi lɔsu na ɖɔ xo gba, emi na ɖe gbe gba o. E na ɖe gbe. E ma yin to osɛn Jiwheyɛwhe tɔn mɛ. Bɔ zɔn osɛn Agunwe tɔn ɖɔ ɖɔ osɛn 12 ɖe na papa Oshoffa lɛ, ye ɖɔ to fi ɖe finɛ ɖɔ mɔ ye ma na acɛ nyɔnu nado biɔ agba mɛ, kavi nado yi nukɔn na kpikpli sinsɛn tɔn ɖe kpekpe. Ye ɖɔ kpikpli sinsɛn tɔn kavi nado biɔ agba mɛ, nyɔnu ma ɖo acɛ enɛ. Donc nyɔnu wɔ, xo ɖe enɛ wɛ yin ɖɔ mɔ lɔ, ni nɔ glɔ asu etɔn tɔn. E na mɔ ojɔ miɔ. Amɔ ni e ɖɔ mɔ lɔ ke bon, emi ɖo kwɛ. Ni asu to xo ɖɔ, emi na ɖe gbe, emi lɔsu na ɖe gbe ga. E nɔ jɔ kaka bɔ sunnu ɖe lɛ tin bɔ ye gbɔ bo na yi asuxwe na asi yetɔn lɛ. Parce que asi lɔ e kpɔn te nɛ kpɛɖe. Bɔ sunnu e nɔ xa agban sɔn baba etɔn xwe, bo na sin ayi do asi xwe. Ni asi ɖɔ wa yi zɛ nake na mi bleble. Ni asi ɖɔ wa yi ɖa nsɔ na mi bleble. E ba yi ɖɔ mɔ e lɛ zun tɔgbɔ na asi lɔ ni. Mama, e lɛ zun tɔgbɔ, ɖiɖi ayɔ lɛ nɔ ɖɔ, e lɛ zun oyɔ ɖɛɖi yɛ. Bɔ nuɖe kpekpe ɖe ye zun ɛ, ewɛ e ɖo na nɔ bayi. E ma ka ɖo na yin mɔ to agun lɛ mɛ to egbe. Donc, ma ɖo na nɔ jo nuɖe lɛ do okɔ ji na ye. Azɔn yetɔn yin ɖɔ mɔ lɔ, ye ni kpe nukun, ye ni wa azɔn to église mɛ. Klɔkpanu bayi nuɖe ainsi de suite to hwɛndo mɛ. Ni kpe nukun ovi lɛ go bayi le ainsi de suite. Amɔ ɖɔ ɖe gbe lɔ, acɛ ni ma ye si. E zɔn bɔ nyɔnu susu to asu gbɛ to egbe. Iya ɖe lɛ tin bɔ, olo ɖe na sɔ ɖo ayi ɖɔ mɔ lɔ ɖe nɔ nɔ to asuxwe ɖie. Ye vɔ nɔ na xo wlɔn nyɔnu ɖe lɛ. E ta ɖi ovi towe ɖe gɔ sɔn asuxwe, bɔ a ɖɔ ayi ɖɔ mɔ asu ce bayi le na mi. Bɔ a ɖɔ na vi towe ɖɔ mɔ lɔ mɛ bayi mɔ na we. E ɖɔ asu ce ma. E ɖɔ asu towe e jɛ nu ce mɛ pɛ. Kpokplɛ kpe nɔ bayi amɔ ye ɖe bayi na do hiɛ ɖɔ mɔ lɔ e cake ma ya vɔ cincɔn. D'ailleurs, fi ɖe a nɔ asu lɔ xwe jɛ e kpe. Sin ayi flɛn. Nyɔnu lɔ na mɔ ɖɔ mɔ lɔ ke emi mɔ mɛ ɖe to supporter emi. E na gbe asu lɔ bo na sin xwegbe. Wɛ zɔn mi ɖo tanyinɔ susu to xwegbe egbe. Ye gbe asu ma tin hwɛxo ɖe, hwɛxo tata ɖe kpowun. Olo ɖe ya na ɖɔ, ah, non, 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 ke e ma nɔ jɔ to fi. Ɖe do fi ɖe a tlɔn, e ma nɔ jɔ fi. Ye nɔ na xo wlɔn, na xo wlɔn ye ɖɔ ye ni zɔn mi, nuɖe ma ka jɔ gba. Donc to kpokplɛ kpo mɛ, to 1 Pierre mɛ chapitre 3, verset 6. Mi na mɔ to flɛn ɖɔ mɔ lɔ ke nu ɖe ye ma na mi, taidi ɖe nyɔnu te, nu ye ma nɛ, wɛ yin ɖɔ mɔ lɔ ke e ɖo na ɖo gbegbo kɔn asu dandan. 1 Pierre chapitre 3, verset 6. Ye ɖɔ, kɛɖɛ ɖi le Sara se tonu na Abrahamu. Mi se nu ɖe Sara nɔ wa na Abraham, mi se xo lɔ ganji. Kɛɖɛ ɖi, ye ɖɔ, kɛɖɛ ɖi le Sara se tonu na Abrahamu. Ɖi ɖe se tonu na Abraham. Bo sɔ ylɔ ɛ ɖɔ Oklunɔ. Vinyɔnu mɛ tɔn miwlɛ nyi. Sɔ le miwlɛ to ɖagbe wa ɖo. Merci. Donc vinyɔnu enɛ nkɔtɔn mi lɔsu nyi. Mɛ su ma ka to se to egbe to agun lɛ mɛ to egbe. Désordre kɛɖɛ, ni mi jɛ fi lɛ mi na mɔ. Désordre kɛɖɛ to agun susu mɛ to egbe. Nyɔnu lɛ ma to se. Mama lɛ, mi kpɔn mama ɖe lɛ to agun mɛ. Mi na mɔ ɖe lɛ tin bɔ e yin mɛxo gan co sɔ nɔ gbɔn do nukun mɛ. Mɛxo e ka yin. Be e nɔ kpɔ kuku bɔ sɔ yi fa. E kpo nyɔ xo. O sɔ gbɔn do nukun mɛ. E kpo nyɔ xo, e ma kpe, e sɔ sa nu do onukun mɛ. Bo wa bia bo ci wun mɛ ɖe. Vous voyez un peu ce qui se passe. Donc, nu ɖe to agun lɛ gɔ do godo to egbe, e ma hugan mɔ. Mi ɖɔ na jeune fille egbe tɔn lɛ ɖɔ mɔ lɔ, asu nusisi wɛ. Ni ye na nɔ asu xwe sɔn afɔnnu kaka jɛ hwejayi. Nusisi wɛ asu yin. Asu wɛ jɛ gbakun asi tɔn. Bɔ ni asu tlɔn asi go, e kpɛn asu ma ɖo ɖo akpo, a si dandan. E kpɛn ni 1 franc ma to e si. Respect total. A ni do mɔ jɔmiɔn. Jɔ na gbɔ na gbɛtɔ lɛ kpo. Jijɔ na tin na gbɛtɔ lɛ kpo. Alléluia.